Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün yayını devam ete ve men nevbetteki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu filologiya ilimleri namzeti, Şevçenko adına qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Sabriye oca Troş. Selâm aleyküm, Sabriye oca. Selâm aleyküm, sayğılı Elmaz hanım, selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz. Hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız, Sabriye ocam. Ve, elbette ki, men bugünki yayınımız devamında biz endi tilimiz aqqında laf ettik. Ve malüm olğanı kibi, bizim qırımtatar tilimiz YUNESKOnıñ havflı, yani ğayıp olğan tillerniñ sırasına kire. Amma umumen alğanda, bu yıllar içinde, mına siz endi on yıldan ziyade tilnen oğraşasıñız, qırımtatar tilinen oğraşasıñız, umumen alğanda, Yani bugünki alımız nasıl, onıñ inkişafına nasıl qıymet keser ediñiz? Sualiñiz içün çoq sağ oluñız. Asıl inkişafı aqqında biz subet keçirgende neni aytmağa isteyim? Menimce, bizim inkişafımız, şimdi tilimizniñ inkişafı öyle bir orta sırada, ortalı bir sırada qaldı. Demek, sanki o bir büyük teraze üstünde ve nasıl neticelerge o kelir, iç bir adam bilmey, men de aynı. A ne içün? Şimdi men sebeplerini añlatmağa tırışırım. Baqıñız, bir tarafta bizge çoq imkân berile ükümet tarafından ve ükümetçiler tarafından, ekinci taraftan çoq-çoq adam öyle bir meraq ve diqqat bere bizim tilimizge, demek, bizim tilimiz kün-künden populâr, belli ola. Amma bu ceryanda, bu yöñelişte kene de para qoqusını duyğan bir avantüristler de çoq peyda ola. Demek, öyle bir isteknen, niyetnen tilni inkişaf etmege kibi körüneler ve tırışalar onı köstermege bu alda, amma kerçekten de, men bilesem, iç bir issesini tilge iç bir vaqıt qoşmazlar. Onıñ içün bizim inkişafımız o devam ete, amma neticelerge, nasıl neticelerge biz kelip olurmız, men şimdi mına bu alda olıp, daa aytıp olamayım. Menimce, tilimiz öle yatqan bir seviyesinde olmaz, çünki bugünki künge köre mında Ukrainada bizim tilimizge pek-pek büyük bir meraq ve ümüt, fırsat berile. Men bilesem, öyle çoq adam öz niyetlerini, öz arzularını tilge esaslanıp berseler, bu til iç bir vaqıt ölmez. Ve daa bir meraqlı şey, mına Ukrainada tek qırımtatarlar tarafından degil de, çeteller, ecnebiyler tarafından da büyük bir isse qoşula bizim tilimizge. Onıñ içün, men bellesem, inkişafı büyük bir seviyesinde olur, ğaliba, bir kün, amma şimdi biz öyle bir orta yerindemiz, men öyle tüşünem. Amma kene de güzel, yani orta seviyemizde olmağa o da bir güzel bir şey. Amma tilimizni tarihimizge bir nazar taşlasaq, yani çeşit siyasiy durumlar tilimizge pek çoq tesir etti. 1949 senesi bu, ondan bu senesi qadar arap urufatı olğan edi. Yani o vaqıtları elbette ki, Büyük bir intellektual mirasımız qaldı, elyazmalarımız qaldı. Ondan soñra 29 senesinden 38 senesi qadar latin urufatı, soñra 38 senesinden bu kiril urufatı ve bu yıllar içinde, elbette ki, halqımız, yani halqımıznıñ ekseriyeti, Böyle çoq, çoq, çoq ğayıplar oldı edebiyatımıznı oqumağa, elyazmalarnı oqumağa ve bazı bazı devirlerge biz qaytmaq kerekmiz, çünki anda bizim mirasımız. Ve bu protsesslerde eñ esası biz daa çoq mına kiril urufatına keçkeninen neni biz ğayıp ettik? Siz pek yahşı öyle bir qıyaslama, senelerge köre qıyaslama nemesini yaptıñız, körmesini yaptıñız. Elbette, bu bizim urufatımız, men er vaqıt oña deyim, bu büyük bir tarihımıznıñ timsalidir, çünki o deñişe edi, bizim tarihımız kibi. Ve şimdi mına biz imlâ luğatnen oğraşamız, demek, onı yazalar ve biz öyle bir, nasıl aytayım, sıq-sıq körüşip, ilmiy subetlerini keçiremiz. Ve oña baqqanda men körem ki, çoq-çoq birinciden arifler coyıp qaldı. Mına bu urufattan kiril urufatına keçkime yolunda. Soñra ise daa neni körem, çoq bizde öyle bir diniy sözleri de yoq etilgen edi. Ve şimdi, misal olaraq, biz şiirlerini oquğanda, orta asırlardaki yazılğan şiirlerni, biz onlarnı pek luğat qullanıp añlap olayıq, çünki çoq yañı söz anda peyda ola, biz onı, nasıl aytayım, rast kele bizge, biz onı, olarnı bilmeymiz, çünki olar dinnen bağlı. Bizim mına bu mirasımız alâ daa canlanmadı ve yazıq ki, şimdi nasıl men körem ki, yañı sözler türkleşeler, inglizceler, amma mına bu eski sözler sıq-sıq canlandırmay olalar, yazıq ki, amma kene de urufat keçmesi bizge, menimce, tek zarar etken edi, kiril urufatına keçmesi ve birinciden mına bu asıl da onıñ süratı, obrazı, sen eki bir sesni eki arifnen baqsañ, körseñ, yazsañ, o saña ağırca kele. Demek, ağırca bizim tilimizni yapmaq içün mına bu kiril urufatı kirsetilgen edi, menimce. Ekincisten, şimdi biz latin urufatına keçtik ve endi neni köremiz? Yaş nesil, olar tez mına bu latin urufatqa keçip, daa kiril urufatına qaytmaylar. Demek, men daa bir kere körmedim adamnı, kim kiril urufattan latin urufatına keçip, soñra dedi, yoq, maña o kelişmey, men kene de kiril urufatnen yazacağım. Men bu adamlarnı körmedim. Menimce, men aynı qırımtatar tilini ögrengende kiril urufatından onı ögrengen edim. Siz de aynı biz onı bilemiz, Qırımda öyle olğan edi, alâ daa anda öyle. Amma men latin urufatına keçken soñ, şimdi men istemeyim kiril urufatına keçmege, çünki o maña öyle qolay degil. Soñra bizim studentlerimiz, olar elbette çoqusı ukrainler, olarnıñ arasında, olar neni de maña deyler, latin urufatı o dülberce körüne, demek o sadece. Bu da şey bar. Ve üçünci, elbette, baqıñız, biz öyle tış, bütün dünyadan tış olmaq kerekmeymiz, çünki türkiy dünya, olar zemaneviy alda olıp, öz devlet tillerini alıp, bilip, tarihlarını olar kene de yañıdan tedqiq etip, latin urufatına keçeler ve olarnıñ ya da şimdi latin urufatı qullanıla, ya da olar keçeler. Demek, mına biz türkiy dünyağa da baqıp, bu yol, yönelişni tutmaq kerekmiz. Menimce, böyle. Demek, çoq şeylerni biz, elbette, mirasımızdan marum ettik bu keçmesinde, amma men bellesem, onı canlandırmaq da mümkün. Tek istek, niyet ve çoq vaqıt ve iş kerek oña. Ve elbette ki, latin urufatı bu pek müim, yani telâffuzımız bar, çünki malüm olğanı kibi kiril urufatı o tilimizni pek boza, yani telâffuznı, kerçek telâffuzını, yani er şey suniy şekilde çıqa, amma tabiiy şekilde keçirmek içün oña elbette latin urufatı qırımtatar tiline eñ çoq kelişken ve latin urufatı men de bilesem onı reformalar yapmasına da kerekligi bar, çünki eger Osman elyazmalarını, yani hanlıq devrinde elyazmalarını alsaq, bir çoq arifler yetişmey. Ve elbette, ileride latin urufatınıñ canlandırmasına, inkişafına daa çoq öyle. Emiyet bersek. Ve dan, dan bir söz qoşmaq isteyim. Baqıñız, şimdi tefsirlerni ya da postlarnı oquğanda men neni körem ve buña pek men quvanam. Yaş nesiller yazsalar bir şeyler, bazı şeylerni latin urufatında yazalar, bazı şeylerni kimerde olar kiril urufatında yazalar, amma bir öyle bir nasıl aytayım, qavğası, olarnıñ qarşısı yoq. Demek, er kes er şeyni añlay, nasıl urufatta da yazsañ. Demek, Qırımdaki adamlar kiril urufatında yazsalar da, biz er şeyni añlayıq, oquyıq, olar da latin urufatını pek tez añlap, endi bu metinlerni de oquylar. Demek, şimdi biz öyle tekaran kene de orta seviyesinde, orta bir yerde qaldıq, çünki eki urufatını qullanamız, amma o da olsun, şimdi o bizge zarar etmey. Bir kün, Alla bersin, biz bir urufatına keçip, endi öyle bir, nasıl aytayım, birlikte umumiy bir umumiy bir şekilinde olacaqmız, urufatına köre. Ebet, men de böyle ümüt etem. Da er, er yıl ve daima biz şunı aytamız ki, tilimizni canlanması, tilimizni yaşatması, yani halqımız daa çoq öyle turmuş seviyede laf etse, bu endi bizler içün ğalebe, demek, maşallah deymiz, amma böyle turmuş seviyeden biz çıqmayıq ve yani ne yapmaq kerekmiz, añlaymız ki, müitimiz yoq. Til müitte ögrenile. Amma men bilem öyle misaller, insanlar müitsiz de tilde laf eteler. Bizde ne içündir biz añlaymız, amma bunı amelge keçirmege bizge ne içündir qıyın ola. Men bellesem, o içtimaiy bir müitinden kele bizge. Çünki baqıñız, Qırımda da çoq soy-soplarnen men qonuşam, dostlarnen qonuşam. Balalar evi içinde qırımtatar tilinde laf etseler de, kene bala bağçaları, qırımtatar tilinde olğan bala bağçaları az. Kemirde bar islâm bala bağçaları, amma olar yufaq, demek anda er kesge yer yetmey ve balalar öyle bir adiy, umumiy bir bala bağçalarına qatnaylar. Anda qatnasalar, bütün şeyler rus tilinde ya da ukrain tilinde şimdi ola, ya da alman tilinde, endi icretimizde, icret adamlar da çoq şimdi bar. Demek, olar iç bir vaqıt anda onı endi qullanmaylar. Bu qullanmamasından mına bu seviyesi alçaqlaşa ve soñra asıl marum ola. Yazıq ki, aynı mektepler içinde, aynı universitetler içinde. Demek, eger sen filologiya boyunca neme ihtisasına kirseñ, elbette, sen onı bir fen olaraq ögreneceksiñ. Amma öyle bütün asıl yaşayışında sen iç bir vaqıt qırımtatar tilini qullanmayıp da, iç bir şey, nasıl aytam, sanki sen tış olğan bir adamsıñ, özüni duymazsıñ. Demek, qırımtatar tilinde laf etmeyim de, pek yahşı özüni duya bilesiñ. Bu bizge pek büyük zarar ete. Ve men daa ukrainslerinden sorağan edim, mına ayttım, baqıñız, siz çoq yıl devamında rus tilinde er şeyni yaza ediñiz, maqalelerini, demek, kitaplarnı. Soñra bir daqqada, bir yılda er şeyni ukrain tiline keçirdiñiz. Nasıl siz onı yaptıñız, dep sorağan edim. Ve olarnıñ cevabı böyle bir sade edi. Olar aytqanlar, çünki mektepleri ve bala bağçaları köylerde, belkim de büyük şeerde degil, şeerlerde degil, amma köylerde, yufaq şeerçiklerde çoqusı ukrain tilinde edi. Onıñ içün, misal olaraq, mekteplerde himiya, fizika, diger fenler olarğa ukrain tilinde alıp barğan ediler. Bizim tilimiz içün, baqıñız, bizde bar edi milliy mektepler, amma anda çoqusı, men bellesem, menim menim bilgenime köre, olar anda bütün fenlerni qırımtatar tilinde alıp barmağan ediler. Bazı yerlerde bar edi öyle oca, kim yahşı Fenlerni bilgen oca ve tilni bilgen oca bu derslerni alıp bara edi, lâkin de anda neticeleri bar edi. Amma çoq mektepler, çoqusı Qırımda, Ukrainada aynı, bizim balalarımız tek evde tilinde laf etken soñ, anda çıqqanda, mektepke, bala bağçalarda oturıp, olar tek rus ya da ukrain tilinde, çetel tillerde laf eteler. Onıñ içün mına bu qonuşma şiy olarda viran ola yıl-yıldan. Men bellesem, bu bizim bir. büyük bir meselemiz. Onıñ içün milliy mektepleri olarnı yapmaq kerek. Elbette, ocalarnı azırlamaq kerek bu mekteplerge, kitap tercime etmege ya da asıl yazmağa qırımtatar tilinde farqlı çeşit türlü fenlerden. Bu bizge yardım eter inkişaf etmege tilini. Öyle olmasa, eñ yahşısı, mına şimdi olğan seviyesinde qırımtatar tili adamlar arasında olacaqtır. Men, men öyle tüşünem. Yani, güzel fikirleriniz. Elbette ki, yani tasil sisteması bir tertipke qoyulmaq kerek. Yani bağça, bala bağçasından soñ mektep, er şey qırımtatar tilinde olsa, elbette, faydalı olur ve böyle sualler peyda olmaz, çünki biz yıl-yıldan aynı suallerni soraymız, amma til müiti deñişmey. Elbette ki, buna kerek, yani devlet taraftan imkânlar, müit, strukturalar, böyle tilni saqlamaq kerçekten de pek qıyın. Amma baqıñız, siz, yani diger, daa çoqsu diger millet vekillerine qırımtatar tilini ögretesiñiz ve bilesiñizmi, yani neticelernen biz tanışmız. Ve şimdi Naciye Ametova efirimizde olğan edi, o maqtadı, ayttı, eki oca o qadar iş yapa ve insanlarnı laf ettire. Yani siziñ metodikalarıñız, metodikalarğa kelgende nasıl qıyınlıqlarğa oğraysıñız ve nasıl bu işini beceresiñiz, eger er şeyni sıfırdan başlamaq kerek, yani bu başqa, bu til taşıcıları degil. Sağ oluñız. Allahqa şükür, biz endi sıfırdan başlamadıq, çünki başlamayıq bu bu yıl endi, çünki biz endi on yıl devamında çalışamız. Kerçekten de aytsam, birinci yıllarda o sıfırdan olğan edi ve biz mıtlaqa beş, altı, yedi saat devamında öz dersliklerni azırlay edik, malümatnı derslerge azırlay edik, qıyınlıqlar çoq edi. Şimdi ise biz tekaran yahşıca özüni duyamız, çünki çoq-çoq malümat endi azırlağan edi. Ondan amma nasıl usulları? Birinciden, bu qonuşma usulları, ekinciden, biz tilni çetel til olaraq alıp baramız. O asıl da farqlana Qırımda berilgen derslerden, çünki Qırımda tek qırımtatarlar bölüklerine kireler ve tilni bilmek isteyler. Men er vaqıt sorayım, Belkim bir rus bir adamı barmı anda, kim tilni ögrenmek keldi bizim ihtisasımızğa? İç bir danesine dan rast kelmedim. Yazıq ki, bu yıl devamınlarda. Demek, biz sade cümlelerden başlap, sade usullarnen başlap, qonuşma derslerinen başlap, ekran olarnıñ yüksek seviyesi, yüksekçe seviyelerge köteremiz bu balalarnı, amma kene de nasıl çetel usullar? Misal olaraq, er şeyni biz olarğa añlatmağa mecburmız, çünki olarnıñ çoq-çoq neme, sual peyda ola. Bizimki balalarımız bu suallerni bizge asıl bermeyler, çünki olar alışqanlar evde öyle laf etmege. Bir şeyni bilmeseler, olar ev içinde bu şeyni soraylar. Bular, bu balalarda biz barmız, ocalar ve belkim tanış dostlar, ya da qırımtatarlar, mında yaşağan qırımtatarlar, demek, olar tek olardan bir şeyler sorap, tilni ögreneler. Amma birinciden olarnıñ büyük bir niyetleri bar, olar isteyler ögrenmege. Ekincisi, men bilesem, bu mına bu sade seviyesinden başlap, yüksek seviyesine olarnı köteremiz. Demek, er şey bir adım-adımnen, adım-adımdan yapmaq kerekmiz, eger biz olarnı ögrenmege istesek. Çünki, misal olaraq, temiz bir qırımtatar tilinde yazılğan sarf kitaplarını alsaq, olar iç bir vaqıt olarnı añlamazlar. Çoqusı qırımtatar kitapları sarftan, misal olaraq, rus tilinde de yazılğan edi, demek, bir parçası qırımtatar tilinde, ekinci parça rus tilinde. Olar rus tilini bilmeyler. Misal olaraq, olar padež sözüni körseler, olar añlamaylar, bu nedir, dep soraylar, çünki olar vidminok dep bileler, olar ukrainca laf eteler ve ögreneler, asıl rus tilini bilmeyler. Ve biz olarğa mecbur endi oldıq qırımtatar tilinden, elbette, ukrain tilinde onı añlatmağa bu şeylerni ve soñra ise misallerni ketirip, çoq misallerni ketiremiz. O, misal olaraq, zamanlarnı keçkende, men bilesem, olar 300 cümle yazalar farqlı, çeşit türlü zamanlarğa. Çünki olarğa ağır, olar añlamaylar, ne vaqıt men. bardım demek kerekim, ne vaqıt men barğan edim qullanmaq kerekim. Ve öyle bir şekilinde öyle bir usullar qullanıp biz çalışamız. Ve elbette videolarnı qullanamız ve farqlı-farqlı çeşit türlü farqlı nemeleri, kitaplarnı qullanamız. Amma elbette çoqusı Qırımdan, bazı mında yazılğan edi. Amma bilesiñiz, şimdi menden sorasañ, bir kitap barmı, mına bu kitapçıqnı alıp, er kes ögrene bilir qırımtatar tilini. Men bilesem, yoq. Demek, üç, beş kitap, oca, video leyhalar ve ve bu yeter belkim de, ve qonuşma, elbette. Bu yeter balalarnı nasıl ögrenmege, amma bir kitabnı alıp, mına bu eñ muqaddes bir kitap, tilni ögrenmek içün, men bilesem, bu altın kitap, altın usul yoqtır. Amma umumen alğanda, yani siz ayttıñız, bir qaç kitap, yani derslikler bu yıllar içinde neşir etildimi ya da yoq? Bu yıllar içinde yoq, eki yıl devamında, amma biz çoqusını video şekilinde yapqan edik. Misal olaraq, bu yıl biz, niayet, doquz ay devamında onı yapa edik, bu beşinci ve altıncı sınıflar içün video leyhalarnı, anda bütün sarf ve edebiy malümat olarnı cıyıp, biz öyle bir video ders şekilinde yaptıq. O qısqa, on, on eki, on beş daqqalı video, amma anda bütün, bütün malümat sistema boyunca, sistemağa köre, sistemağa köre yapılğan edi, yaratılğan edi ve bala alıp, onı baqqan soñ bir konspekt alıp oquy, soñra ise vazife yapa, soñra ise test istese yapa. Demek, öyle bir onlayn ya da video şeklinde yapılğan iş edi. Kitaplar aqqında mına bu eki yıl devamında yazıq ki, yañı kitap, tek beşinci, altıncı sınıflar içün kitap neşir etilgen edi, elbette, amma bu kitap mına bu videolarğa esaslanğan edi. Bu qadar. Çeteller içün yañı kitap daa çıqmadı. Amma men bilesem, bu bizim vaqıalarımız içün olmadı. O olacaqtır, ğaliba, çünki şimdi çoq-çoq adam, ocalar ve neşriyatlardan telefon açalar, olarnıñ niyetleri, istekleri bar bunı yapmağa. Men bilesem, eki yıl devamında bir biz endi daa yañı kitaplarnı, dersliklerni körecekmiz. Ve ondan ğayrı Abibulla oca yazğan edi bir kitapnı çet tiller içün, ecnebiyler içün, şimdi onı tapmağa dolap içinde tırışam, amma tapmayım, yaqın yerlerinde. Demek, onı da alıp biz qullanamız, anda metinlerden alıp. Men ise nasıldan bir usulım bar, media metin degen bir şeyler bar, Facebookta ya da asıl internette populâr belli olğan metinlerni, ikâyelerni men alam, ukrain ya da ingliz tilinden, çoqusı ingliz tilinden ve olarnı tercime etem qırımtatar tiline ve balalarğa ketirem, biz beraber oquymız, soñra tercimeni ve original metinni kösterem. Olar qıyaslama iş yapalar, nasıl tercime men yapqan edim, doğrumı, belkim de yahşıca yapmağa mümkün. Demek, bizdan onıñ üstünde çalışamız, subet keçiremiz. Bu da usul qullanıla. Amma öyle bir yañı bir derslik, yazıq ki, daa çıqmağan edi bu eki yıl devamında, çünki böyle tercimeler asıl çıqqan edi, amma derslikler, yazıq ki, neşir etilmedi. Mına siz ayttıñız, onlayn şekilde yaptıñız böyle dersliklerni, amma usullarğa kelgende, bugünki künde ne daa çoq yahşı, daa yahşı çalışa, yani derslikler ya da onlayn formatlar? Belkim, belkim daa çoq onlayn formatlar daa çoq yahşı çalışa, yani maña meraqlı, nasıl usullar bugün çalışa? Baqıñız, olar çoqusı yañı nesil, olar çoqusı onlayn şeylerni, asıl video şeylerni begeneler. Şimdi men sizge misalni ketirerim. Menim, men lektsiyalar ya da derslerni alıp barğanda, olar bir şeyler yazğanda, o, elbette, tilden degil dersler, misal olaraq, tercimeşınaslıqtan, men olarğa lektsiya alıp barğanda, Çoqusı olardan lektsiyanı yazmay qalemnen defter içine, olar onı neme basalar, dögmelerni basalar, kompyuternen oturıp ya da noutbuknen oturıp. Demek, olar yazmaylar, olar endi onı yazalar, basalar, basıp çıqartalar. Men soñ soradım, deyim, siz bekim yazarsıñız? Yoq, biz endi alıştıq öyle çalışmağa. Olarnıñ qalemleri yoq. Bazı, e, bazı neme, amma olar ter-temiz yahşı neme eteler, yazalar onı, printleşeler. Demek, o ası diger bir nesil. Men olarğa baqqanda tekaran eyecanlıyım da, qorqam da, bilmeyim, şaşam da, amma siz añlaysız, e. Çoqusı soñ men aytam, bekim qalemni almaq kereksiñiz, çünki bağıñıznı Bağ yapıñız deyim başından qoluña. Yoq, deyler, biz öyle yapacaqmız. Onıñ içün onlayn bir şeyler olarğa kösterseñ, olar pek büyük sevginen onı yapalar. Elbette, bu endi yaş, yañı nesil. Mına bu eki kurs, eki, birinci, ekinci, olar çoqusı öyle. Ne içün? Çünki onlayn şeklinde olar dersler olarğa alıp barğan ediler. Mektep onlayn edi. Kovid yıllarında. Şimdi aynı, çoqusı onlayn şekilde mecburlar çalışmağa, çünki araret telükeleri sıq-sıq ola. Onıñ içün öyle, olar, demek, onlayn nemelerni begeneler. Men bilesem, biz, nasıl aytayım, dersliklerni de neşir etmek kerekmiz, çünki o bizim temelimiz. Nasıl olsa da, kitap bu eñ esas şey oquğan adamğa. Menimce öyle. Amma olar onlayn nimelerni begengenler. Daa nasıl sebepten biz ne içün bu onlayn şekilinde yapqan edik? Çünki birinciden er vaqıt bizim balalarımız, qırımtatar balalarımız aqqında tüşüngen edik. Bu birinci, beşinci, altıncı sınıflar içün yapılğan edi. Şimdi siz bilesiñiz, Qırımdan kün-künden adamlar keteler, diger memleketlerni seçip alalar yaşamaq içün. Onıñ içün olar endi Almaniyada, İskoçiyada yaşağan olar, olarğa bir malümat, qırımtatar tilinde olğan malümat da kerek. Mına bu onlayn derslerni alıp, olar sistemalıq bir nemesinde, seviyesinde onı bilecekler, ögrenecekler. Çünki ondan evel, siz hatırlaysız, nezaketli bir ibarelerni biz körgen edik video leyhalarda. Soñra ise bir, nasıl aytayım, qısqa bir videoçıqlarnı yapa ediler ocalar ya da jurnalistler. Şimdi ise mına bu beşinci, altıncı sınıflar içün videolar, olar programmağa esaslanğan. Demek, mektep tasil programmasını alıp, biz bu videolarnı çıqardıq. Anda çoq videolar, olar bir 140 dane. Demek, eki yıl devamında adam alıp onı ögrene bilir tilin, qayda olsa da. Onıñ içün biz onlayn onı şekilinde yaptıq. Çünki siz bilesiñiz, şimdi balalar qayda olsa da, qırımtatar tilini eşitmek kerekler. Menimce öyle. Amma bizimki de studentler onlayn şeylerini, videolarını pek begeneler ve kitap arasında ve video arasında olar kitap seçip almazlar, videonı alarlar. Sabri ocam, yani öyle bir meraqlı şeylerni qayd ettiñiz, yañı nesil içün. Bu kerçekten de meraqlı, men de çetellerde yani şunı qayd ettim, şimdiki yaş nesil, olar episi planşetlernen, planşetlerde yazalar, yani qulaqlarnen. Şimdiki, bugünki nesil, yañı nesil, olar bütünley yani videoğa dalıp, er şeyni ögreneler, Planşetke dalıp er şeyni ögreneler. Yani bugünki künde kitaplar daa çoq degil, siz aytqanıñız, aytqanıñ kibi, videolar, çeşit platformalar, bu olar içün daa yahşı çalışa. Yani mektep sistemasında munı da, bunı da qayd etmege mümkün. Şimdi er şey, yani kabinetler yapıla, er şey internette, yani er şey onlayn şekilde, yani hayatımız bütünley O, o tarafqa ketti, yani digitalizatsiya degen şeyge. Bu, onıñ içün men bilesem, yani oquv usulları, olar da ayrı bir islâatlarğa muhtaclar. Endi öyle kitap, kitapnen olarnı meraqlandırmağa, celp etmege biraz qıyın ola yata. Men bunı pek çoq qayd ettim, çünki anda olar episi çalışalar planşette. Bütün derslerni, er şeyni yapalar video vastasınen ve test vastasınen. Böyle, böyle, yani pek faydalı ola. Ve yani biz laf ettik şimdi tehnologiyalar aqqında. Google Translator o sizni, siziñ işiñizni qolaylaştırdımı ya böyle kibi ilâvelerge nasıl qıymet keser ediñiz? Elbette, bizim studentlerimizge o pek qolay endi tercime etmege, amma e, o bir tarafından bizge yardım ete, çünki, misal olaraq, kim tilini ögrenmege istese, o, mına bu sintaksiste cümle quruluvını anda baqıp ögrene bilir. Amma diger tarafı bar, elbette, bütün mına bu suniy aqılnen bağlı sistemalarğa, elbette, adam öz zeininen öz issesini qoşmaq da kerek. Ne içün? Neni men qayd ettim, mına bu Google Transliterator degen şeylerinde ve, misal olaraq, Glosbe sistema içinde. Men bilmeyim, ne içün öyle oldı ki, amma bazı kimerde öyle bir cümlelerge rast kelem, misal olaraq, real sözlernen bağlı tercimeler ve olar yahşı degil. Misal olaraq, Naciye, bilmeyim, tükânğa bardı, e, tercimesi, Vona pişla do mağazinu. Demek, endi Naciyeni ğarip çıqtı coyğanlar tercime etkende. Ve mına bu real sözler çoqusı, nasıl deyim, rast kelmey anda. Olar onı zamirlerge ya da adiy sözlerge deñişeler ve öyle kirseteler. Bu da bizge, nasıl aytayım, bizim tilimizni tekaran tilimizge zarar ete ve adamlar onı oquğanda añlamaylar. Ne içün mında real sözü adı bar edi ya da serleva bar edi, endi tercime içinde bu serleva coyıp qala. Ve amma daa nasıl bir pozitiv bir şey biz bu Google Transliteratordan kele bizge, misal olaraq, Jamala öz yırlarını, türklerini Avropağa numayış etkende, çeteller, ingliz tilinde laf etken adamlar, olar añlamaydılar tilini, nasıl tilde o yırlay, soñ qırımtatar tili yahşı başlağanlar Google Translate'ke onı kirsetmege, amma añlamaylar, çünki o vaqıtta tercimesi yoq edi qırımtatar tilinden diger diger tillerge. Şimdi o bar, demek endi bizim tilimizni, bizim yırlarımıznı, Camalanıñ yırları endi yırlarını olar endi añlarlar, olar çoqusı onı qullanacaqlar. O, öyle bir fırsat olarğa bere, kirsetip qırımtatar tilinde metinlerini, esas manasını, esas añını olar añlarlar. Bu da şey bar, amma oña, oña kene de onı temizlemek kerekmiz ve adam anda muarrir onı baqıp çıqmaq kerek, çünki mına sıq-sıq cümlelerde yazıq ki, mına bu hatalar peyda ola ya da diger bir tecribe körem anda. Misal olaraq, olar Şamil Alâdinniñ metinlerini alıp, qırımtatar tilinde kirsetkenler, soñra olğan endi yapılğan ukrain tiline tercime etilgen bu metinlerni ukrain tilinde kirseteler. Amma bediiy eserlerniñ tercimesi o farqlana. Belkim, mında bütün adını berilgen yerlerde terciman tercime ette, çevirgende metinni o tekkaran deñişe manasını, o añnı bermek kerek, birinciden, mına bu bediiy eserni, eserlerni tercime etkende. A, mına bu Glb sistema içinde ya da Google Translate sistemasında olar öyle de qaldıralar. Demek, olar bütün metinlerni ve tercimelerni büs-bütün alıp kirseteler, yükleyler sistema içine, ve adam, nasıl dep, şaşılacaq kibi olacaq bunı körgende. Demek, onı da muarrirligini kirsetmek kerek bu areketine. Soñra, men bilesem, o yahşı olur. Amma birinci, nasıl aytayım, tecribesine köre, bu tek birinci sefer, defa, biz tilni Google Translate'ge kirsettik, o yahşı bir şey, menimce, o bizge faydalı olur. Men de bunı qayd ettim, yani çoq hatalarnen tercime ete Google Translator. Eger cümle qoysañ, ara-sıra, amma o, yani bu, yani qırımtatar tilini kerek güzelleştirmege, çünki o bugünki künge o problema. Yani biz añlaymız, til taşıyıcıları onı, oña emiyet berip, onı deñiştire bilir, amma yabancılarğa, til taşımağan insanlarğa olar elbette ki, pek qıyın. Amma diger tillerni alsaq, elbette ki, ingliz tilini alsaq, o, elbette ki, bir coruq tercime ete. Amma ileride, men bilesem, işiñizni, elbette, bu ilâve ilerletse. İşiñizni de qolaylaştırar, epimizge de pek faydalı olur ve asılında bu cedvelge qırımtatar tili kirmesi, bu da pek-pek müim, demek, bu cedvelde qırımtatar tili bar olğanını. Ve, elbette ki, men ister edim siznen laf etmege edebiyatımız aqqında. Baqam ki, bilesizmi, kitaplar çıqa, devamlı asılında çıqa, amma qırımtatar edebiyatına bağışlanğan kitaplar çıqtımı ya da yoq? Ve asılında ana tilimizde kitaplar çıqamı? Yoq. Qırımtatar tili Ukrainada yoq, o çıqqan edi, amma o bütüs-bütün Qırım inciri cıyıntığında. Şimdi misalini sizge ketirerim. Men alâ daa basılğan neşrini özüme, nushanı özüme almadım. Alâ daa o maña kele yata, amma elektron şekilinde bar. Misal olaraq, bu yer, yıl neşir etilgen nusha nasıl tercimelerini yapqan. Çoqusı ukrain tilinden, amma o şiirlerni tercime etkenler qırımtatar tiline, misal olaraq, Elnara Batırova öz tercimenen Niç yaka mesyaçna yasnaya zorâna degen yırnı neme ne dey Aydın ve yarıq yıldızlı gece dep tercime etken, ya da Grigor Tütünnik Otdavalı Katrü, Katrânıñ toyu degen eserni tercime etkenler Ayşe Cemileva yapqan edi ve Vasıl Sımonenko. Demek, çoqusı şiir ya da şariyetni alıp, ukrain şariyetni alıp, bizim tilimizge çevirgenler bu yıl. Amma ukrain tilinden, qırımtatar tilinden alınğan ukrain tiline çevirilgen metinler, olar çoqusı nesir şekilinde yapqan ediler. Demek, ukrainlılar, olar nesirnen meraqlanalar, bizler içün şiirlernen çoqusı. Ve daa o neşir etilmedi, amma menim yaş istidatlı studentlerim şimdi daa öyle bir futuristik degen şiirlerni tercime eteler. Bizim derslerimiz devamında SMNK futuristik şiirlerni tercime çevirip maña köstereler, demek, ukrain tilinden qırımtatar tiline, ve men oña quvanam, elbette, amma, baqıñız, bizge, ğaliba, şiirler ya qolay, ya da meraqlıca kele, amma ukrainler bizim edebiyatımızdan çoqusı nesir eserlerini alalar ve tercime eteler. Kene de efsanelernen pek meraqlanalar, çoq diqqatnı bereler da masallarğa, cenk aqqında, sevgi aqqında, aşq aqqında romanlarğa ve ilâhre. Amma çoqusı mına öyle qırımtatar tiline çevirgen eserler, olar şiir nemenen, şariyetten alınğan şiirleri edi, eserleri edi. Demek, böyle. Ve men de öz tercimelerini köstererim. Men balalar içün mına bu tek bir beşinci, altıncı sınıflar içün bu basılğan kitabım bar. Daa bir danesi basılmağan. İnternette bar, bilmem, köresiñizmi ya da yoq. Yoq, yahşı körünmey, anda yazılğan, yani yahşı. Esaslı hudojnâ literatura, demek, bu ukrain tilinde yapılğan ve Tasil nazirliginden qabul etilgen kitap, bu mektepler balalarğa çetel edebiyattaqa, edebiyat derslerge berilgen kitap ve olar seçip alğanlar programmasına alıp, kene de eserlerni maña yollağanlar, degenler, mını tercime etmek kereksiñiz qırımtatar tilinden ukrain. Elbette, men kerçekten de aytsam, ukrain tiline çevirgende biz tek populâr öz tilimizni, edebiyatnı yapamız. Tilimizni inkişaf etmek istesek, biz qırımtatar tiline tercime etmege kerekmiz. Amma kerçekten, doğrusını aytsam da, rast kelmedim öyle sıq bir tevsiyelerge. Bir kere men Ücüm, Altın ücüm, Zolota lıhomanka degen oyunı tercime etken edim. Soñra video leyhalarnı, amma kitaplar arasında çoqusı qırımtatar tilinden ukrain tiline tırışalar tercime etmege. Buña para berile, demek, olar öz tilini inkişaf eteler bizim tilimizden. Ve o vaqıtta men de tüşündim, olar maña şiirlerni Cevdet Ametovnıñ şiirlerini yollağanlar. Men ayttım, yoq, baqıñız, balalar beşinci, altıncı sınıflarda begenmeyler şiirçiklerni oqumağa, olar onı, olarnı çoqusı añlamaylar. Mümkünmi deñişmege nesir bir eserge? Olar aytqanlar, nasıl isteseñiz, onı da alıñız, yapıñız. Men Cevdet Ametovnıñ neme, Cedvelge qoyulmağan ders degen eserni alıp, Urok po rozkladam degen eserni alıp, ikâyeni alıp, men tercime etken edim ve olar pek begengenler. Balalar içün bu tercimelerni yapqan edim. Daa masallar, Alim aqqında masallarnı biz tercime yapıp bergen edik o vaqıtta olarğa ve bu mektepler arasında paylaşılğan edi ve kitaphaneler arasında, amma bu ukrain balalar içün. Amma maña pek, nasıl aytam, men quvanğan edim, memnünim edim, çünki olar qırımtatar eserlerinden alıp istegenler mına bu tercimelerni olarğa da köstermege. Şimdi qırımtatar tiline çoq, nasıl aytayım, tevsiye soraylar, misal olaraq, ingliz tilinden neni almağa mümkün ve tercime etmege. O da pek yahşı bir ğayedir, amma oña birinciden vaqıt kerek, ekincisinden, men bellesem, ingliz tilinden alıp qırımtatar tiline de mümkün tercime etmege, amma anda eki adam çalışmalı, çünki bir tercime degil de, muarrir de kerek. Mına bu adam ya da olar ekisi oqup tercime etip, yüksek bir seviyesinde tercimelerni yapa bileler. Şimdi öyleden bir, bilmeyim, adetmi, tecribemi bilmeyim, amma öyle şey çıqa, terciman özü tercime etip, Daa yañıdan bir kimse onı baqıp çıqmay, tez-tez neşir eteler. Mına bu kitaplarnı, elbette, olar baqıp çıqqanlar, çünki o Tasil nazirliginden qabul etilgen edi, anda muarrir olmaq kerek edi. Amma öyle şahsiy leyhalar içinde çoqusı tek tercimannen çalışıp, tercimannı qabaatlı qaldırıp, Öyle neşir eteler tez-tez eserlerini, demek ki, elbette, olarnıñ, nasıl aytayıq, qıymeti de, belkim de, pek yüksek seviyesinde olmay. Çünki asıl da, adetine köre, birinciden tercime etile, soñra ise muarrir onı baqmaq, baqıp çıqmaq kerek. Öyle. Amma şimdi daa, mına, men neni körem, çoqusı qırımtatar tiline ukrainler arasında ya da çeteller arasında istemeyler tercime etmege. Olar bizim mirasımıznı alıp, öz tillerge kirsetmek isteyler. Men ve er vaqıt aytalar, baqıñız, biz siziñ tiliñizni inkişaf etemiz. Men deyim, baqsañız, siz inkişaf etmeysiñiz, siz populâr onı etesiñiz, çoq sağ oluñız, endi Bizim tilimizni de inkişaf etmek kerek. Daa nenen men oğraşam? Men balalarıma, misal olaraq, çetel tilden alğan eserlerni özüm, öz tercimelerini olarğa ketirem, öz tercime etem, amma, elbette, men olarnı neşir etmeyim, çünki o tek dersler içün yapıla. Pek faydalı işler yapasıñız, Sabriye ocam. Sabriye ocam, siz öyle bir meraqlı şeyni şimdi ayttıñız, yani ingliz tiline tercimelerni. Yani men pek arzu etem bizim edebiyatımız öyle, yani halqara edebiyatı olaraq tanılmasına, bizim eserlerimiz kirmesine, bizim, bu da yardım eter dünyada halqımıznı, qırım, qırımtatar halqını eger Avropada sorasañız, bizni pek az bileler. Ve men ister edim ki, bizni bileler bizim milliy areketimiznen, sürgünliknen, amma bizim öyle intellektual mirasımıznen belli olmağa bu da pek müim. Siz ayttıñız ki, bu qıyın protsess, ingliz tiline tercimesi. Amma müimligi aqqında ne ayta bilesiñiz? Yani biz buna vaqtımıznı sarf etmek kerekmiz ya da başqa prioritetlerimiz bar? Yoq, o pek müim. Ve baqıñız, biz sağ elinden kelgen şeyni bizim tilimiz içün yapmaq kerekmiz, demek, onı inkişaf etmek kerekmiz, sol qolnen diger memleketler arasında bizim medeniyetimizni, bizim mirasımıznı da populâr belli etmek kerekmiz. Demek, bu öyle bir eki yöñeliş, bir protsessniñ eki yöñelişi. Ve ne içün ingliz tiline de tercime kerek yapmağa bizim eserlerimizni? Çünki Avropa bizler içün eşite. Tek, nasıl aytayım, negativ bir müitinde. Sürgünlik, siz ayttıñız. Bilesiñiz, men pek eyecanlıyım mında, çünki ukrainler arasında subet keçirsek, laf etsek, a, siz qırımtatarsız, e, ebet, sürgünlik, e, sürgünlik bar edi. Demek, bizim halqımıznı tek bir kontsept ile añlaylar, tek sürgün. Men ayttım soñ, bağışlañız, sürgünlikten soñ ne olğan edi? Bizim ana-babalarımız, bizim qartbabalarımız 50 yıl devamında diger öz tuvğan yerlerinde degil de yaşağan ediler, tırışa ediler öz, nasıl aytayım, dinni, tilini saqlamağa ve ümüt ete ediler Qırımğa qaytmağa. Biz bilemiz, nasıl bizim milletimiz zorlağan edi. Ve siz aytasız, e, sürgünlik edi, amma bir, o bir akt, bir areket olmağan edi, o büyük bir, bilmeyim, 50 yıl devamında ya da 50 degil, 70 yıl devamında bu bir protsessi. Çünki siz bilesiñiz, bizim ziyalılarımız nenen oğraşqan edi Qırımğa qaytqanda? Bazarnıñ birinci sıralarını alıp, mecbur olğan ediler özüne para qazanmağa ve balalarını, balalarına aş almaq içün, ne alamağa. Demek, biz kene de bir alçaq yerlerinde qaldıq. Çünki eger oca, ocalıq yapmayıp bazarda çalışsa, o endi öz ihtisasını unuta ve oñı tırışa edi öz balalarğa tasil bermege. Demek, bu, biz bu 20 yıl devamında bizim ana-babalarımız tırışa edi bizim kene de kerekli yer seviyesine kötermege. Buña da çoq-çoq vaqıt, para, isse kete edi, küç kete edi. Onıñ içün olar er vaqıt öyle, a, sürgün, sürgün dep öyle bizim, bizni añlasalar, men oña eyecanlıyım. Avropada aynı. Amma negativ müitinde, negativ bir auranen, negativ bir süratnen halqnı körseler adamlar, o inkişaf etmez, mına bu munasebetler. Bizge bir pozitiv ya da bir muvafaqiyet tarafını da köstermek kerek. Misal olaraq, siz er vaqıt tek sürgünliknen bizni, nasıl aytayım, köresiñiz, sürgünlikte assotsiativ bir bağını qurasıñız, amma bizim diger bir tarafları da bar. Bizim mirasımız bar, bayımız bar, baylığımız bar ve onı da köstermek kerekmiz. Ve edebiyatnı alıp, tercime etkende, sen kösteresiñ, mına bu adamlar, e, sürgün etilgen edi, amma olarnıñ medeniyeti bar edi, olarnıñ edebiyatı bar edi, oquñız, añlañız. Çünki mına rus medeniyetini alsaq, e, olar er bir yerlerde öz medeniyetinen kelip, mına baqıñız, nasıl biz yüksek seviyesinde olğan bir milletmiz dep köstereler. Biz de pek yüksek seviyesinde olğan milletmiz. Bizim de mirasımız bay, bay ve yahşı, acayip ve bunı köstermek kerekmiz çetel memleketleri arasında. Ve ingliz tili bu usul, bu usul, bu usulnen biz özümizni köstermege de mecburmız. Amma oña para kerek, oña vaqıt kerek ve istek. Tez-tez onı yapmağa da belkim de mümkün, kerek onı tez yapmağa, amma baqıñız, men ocalarnen, menim esas işim bu institutta, soñradan şahsiy derslerni alıp baramız, dan bir leyhalarnen oğraşamız, demek, üç, beş yerlerde çalışamız. Bizim, demek, kerçekten de aytsam, vaqtımız yetmey, saatlarımız yetmey künde dan bir şeynen oğraşmağa. Demek, bu beşinci iş sırada olacaq, eger biz bunı alsaq. Amma biz onı yaparmız, ğaliba, amma oña vaqıt kerek. Şimdi mına beş, elinden olğanını, kelgenini biz yaptıq, mına beşinci, altıncı sınıflar içün. Men ümüt etem ki, dan para tapılır yedinci ve sekizinci sınıflar içün. Şimdi men bilem, yedinci sınıflarğa kitap yazıla oca tarafından, Gülnaz oca, belkim o sizge kerçekni de aytır, nasıl onıñ aqqında çalışa şimdi onen. Amma men bilesem, bu, nasıl aytayım, sistema boyunca quruluv bir areket olmaq kerek. Amma tüşünmek iç olmadan kerekmiz ve böyle leyhalar, olar da pek müim, çünki qırımtatarlar deyik, daa çoq avropalarda deyik, olar deyler muslim minority, yani olar, olarğa onı bildirmek kerek, tamır halq olğanımıznı, Qırım bizim Vatanımız ve ne qadar zenginden zengin asabalığımız bar olğan felsefeciler bar edi, yani olar Qırımdan tış belli olğan ediler, bir çoq logikadan yapılğan, logika fenlerine bağışlanğan işler bar ve bütün bu işlerni yani taqdim etmek, dünyağa tanıtmaq, bu pek müim. Ve bilesizmi, daa bir aqlıma daa bir sual keldi, yani siz Gasprinskiy kitabına bu nasıl bir kitap yazğan ediñiz, kiriş söz, bu qayerde çıqtı bu kitap? Bu Foliya Harkiv degen neşriyatında çıqartqan edi, neşir etilgen edi. Amma nasıl asıl da men bu leyhanı, leyha içine davet etilgen edim. Vaqialarımız cenk başlağandan evel, belkim eki aftadan evel, olar telefon açqanlar, degenler, mına tercime endi azır, amma bizim daa çoq bir sual bar. Misal olaraq, tercüman çevirgende bir metinni añlamay, ne içün İsmail Gasprinskiy mına öyle bir, nasıl aytayım, Gınen, sanki, Rus imperiyasına baqa ve ne içün öyle yaza edi, ve belkim de siz kiriş sözüni yazıp, biz ukrainlerge añlatırsıñız, ne içün İsmail Gasprinskiy öyle fikirde edi. Men ayttım, pek, nasıl aytayım, öyle bir müim bir sual ve pek qıyın bir sual, çünki onı birinciden baqmaq edim ve oña añlatmağa. Soñra bütün bütün malümatnı cıyıp, o, men onı añlatqan edim olarğa. Ve bilesiñiz, men bilesem, mına bu kitap ukrainlerge nasıl yardım eter, mına Qırım müitini añlamağa. Çünki mında oturıp, pek qolay aytmağa, ne içün siz çıqmaysız, ne içün siz, bilmeyim, tam, inqilâp yapmaysıñız, Sabriye cenk oca, yapmaysıñız, bağışlañız, yani amma tek Qırımda oturıp. Sabriye oca, bağışlañız, yani bölmek mecburım. Biz sizge can yürekten minnetdarmız, yani yayınımız soñuna kele. Bütün işleriñiz içün çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz ve daima biz ile oluñız.